Narok romwi manai aro. Hasing se mas. Hello guys, jotono no sari kaham. Haino hai lam sokpiro ITS Explore Tiprasa channel nai tongnai. Ani khajani viewers rokno tini hingka khe chwng watwi sek sek twi tukunani bagwi nokhorlaijak tabuk. Taklai bisini waisa ban tukuya kho tini hingka khe. Kongrai phano mansi thung, ko phano kuchuk si thung. Hai phano chwng tini miss khaiglakha. Tukunai mane tukusinai. Let's go! Taklai bisini waisa phano chwng twi tukuya kho, watwi sijagwi tini hingka khe tukuino naisinai hai se. Ko phano kuchuk si thung, kongrai phano mansi thung, hai phano tini hingka miss khailiya chwng. Tukunai mane tukusinai, watwi manjagwi. Watwi sijagwi tukumani abo alada moja no tongo hai se. Hwnkhe to o bridge no naite naite asa kaikha. Bui hingka hwnkhe to naina muchung phano se nukgwlak. Mwswk kai naithok bridge nai nai de. Belai kheno photoshoot khainani rok, reels khainani rok, belai kheno kaham jaga bo. Hanging bridge, thik chini nok tola no hanging bridge. Tiprasani kami amchai rogo hwnkha hwnkhe road rok bobo hingjak nai nai di kisa watwi phaikha hwnkhe no waisa no twi jomai jak iko nai di. O jaga rogo arok romwi mannai aram se iko o jaga rogo lathi rok phai tongkha. Iko nai di. Obo wngkha Tiprasa kami amchaini road hwnkha hwnkhe obo hai. Buini bosongni road rok hwnkha hwnkhe obo hai ya kintu. Borokni hingka hingke chaka chak pura mai phano khuri chai mano, abo hai road khe swnamwi rw. Chini o jaga hingka hingke nai di ta. Saka rogo watwi rok bo bai khe phainai nai di. Hingke chini yangni awar kotor najara waisa phunugwi rwmani nokno. Watwi phaikha hingke belai kheno naithotok wngwi tongo. Twi rok jomwi kha tabuk to kheto rogo. Tabuk to khetoni season. Al rok chuwainani bo season, mai rok bornani bo season, chara sanani bo season. Iko nai nai di. Awar rok bwswk se naithotok wngwi tong twi jomijak. I watwi khe phaino tongo. Je phung aidrop ni si wanan chengmani tabuk so tabuk onumanik 3:30 rok tamwi tongkha na. Bo watwi pene pene phaino tongkho. Guys, hingke tabuk le kheto kisa bak khlai berai nai na. Wow. Iko kheto rok chuai baijak, norok nugwi mankha na ani right side o. Tabuk bo emne hingka hingke full final chuai bai ko. Puila swkang ek pak chuai bai kha abo. Tei waisa wainwi rok chuai nai, er pore hingka hingke mai borwi manai o jaga. Iko nai de o jaga rogo. Twi rok bwswk khe jomikha. Fishery hai wngwi thangbai kha. Jara kheto khainai borokni bagwi hingka hingke belai kheno kaham. Tamo hinmanle tabuk jodi no watwi phaiya hingka hingke mai bornani borwi narwk manglak. Hingke mai bahai khe chalainai chwng. Tabuk to emne hingka hingke mairung dam norok bo sai mano 40 taka 50 taka wngwi thangkha. Asara, asara, asara. Phaide, asara na phaide. Gas kap pona, karpu pona, rui pona. Guys, haino hai phai sok paikha tabuk hanging bridge bukhugo. Iko oroni siming chikonsa lama tongo yang. Twisa nokhormani yang tini nokhorwi thanglai sinai chwng. Iko naidi o jaga hingka hingke hanging bridge. Thik oboni tola o no phai sok paijak tabuk chwng. Phaidi hingke yang saka digi thangwi twi tukulai gana. Woi, bwswk se moja. Ba, twi thanda. Tini hingka hingke mas ma kwchang sinai hai se. Guys, norok nugwi mankha na buphang phangsa, belai kheno naithotok khe achai tongkha. Haching khongo, obo tamo bwthai norok comment section o comment khe sadi. Hingke tabuk le twi o nokhorwi nai gana. Bwswk jora twi bangkha, tai twi thukha. Oh. Koyek din ani channel ni bwkhak tei norok twi tukumani mang, aro mani mang nugwi mankha na norok burung kakhana naite naite. Obono last video wng sinai twi tukumani, tei aro mani, tei nokno phunuk lakha, norok belai kheno selejak kha tai nainani muchung liya na. Tabuk hingka khe norokni bagwi teibo unique video se tubui phaisinai, kaham kaham video. Musuk masa saboni jani bo khajak twisa kinaro belai kheno kwchangjak sukha bo phung aidrop ni simi watwi manjakmani wngkha na pura guja thonwi khuchuru sibo pura borop chakka hai wngwi thangkha bo kwchangjagwi. Let's go! Bro! Phung aidrop ba aswk twi torya, kisa kisa tongmani se tabuk. Jeswk watwi phairok aswk no twi torok torok wngwi tongo. Norok nugwi mankha na watwi bwthai bwswk kotor kotor khlai tong. Ama se kami sakha. Hachik se mansu hachik. ये क्या है? मैं तो कुछ और ही समझ रहा था। Bahubali! Haching khurui, nai nai di iko. Sak sak no hakor swnamwi o jaga no thui tongo iko. Obo rong kha chin sui. Tabuk chwng 5 minute se kadoro kho, o twisa gana phaimani. Tabuk na bo bahai khe twi tongni thangkha nai nai di. Tem se twi bang suo. Tem se twi tong suo. Watwi phaimani kama lomono neng kakai. Takalai bisini neng kakai twi kotor mungya ko chwng. Tini turuk turuk nai nai leni chwng. Chwng ghonta kaisa 1.5 ghonta phan tongnai o jaga asugwi. Bwswk jora twi twi tori phai nai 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 tei norokno phunuknai. Oke norok puila se paithak jora tini o video bai nai tongdi. Omong no ani channel no subscribe khai kong nangkhe norok phataphат subscribe khai ridi. All pe khai ridi. Ang je kono somoyo upload kwtal kwtal khai ang khe norokni oro police no notification sokoi nang nai manai ta. Hambai. Gati khamao kormoti ni khorang. Guys, tabuk le saban rok phulsinai. Twi rok tubui phataphат kasama chao. Twi bo torsai phaikha ba, belai kheno kirikha. Twi kwcharni se kasaima phaisio, kung kheno kwrwi. Twisani twi tukumani rok kisa virus rok tongla, aboni bagwi saban rok phulna nango. Saban rok phulo, twi tukui kasa khan mano. Twisa phan twi tukudi, pukuru phano twi tukudi. Je kono somoyo twi tukumani jorao khunju twi hapkha hwnkha hwnkhe haikhe tongwi naidi gwdang gwdang go. Hwnkhe jedi gwdang gwdang hwnkha hwnkhe haikhe twi ludi. Kaisa ye khaidi, hamai thung. Logo logi solution obo khe sika. Norok oro buddhi maya hwnkha hwnkhe nono sai rikha, norok video no follow khaidi. Norok khunjuni twi je kunu babe no kok rwmanai. Tini twi tukumani watwi o bahai wngjak bai kha. Tini twi tukumani bahai wngjak kha. Finally, hingke tabuk le twi rok tukui pailai kha, saman rok phului. Tabuk hingke twrwk twrwk nok dige lam rwsinai. Watwi bo to kisa kisa thaka tabuk hingke. Tasing hingke twi kaisa pura watwi kwbangma phaimani. Twi bo to tei kisa torkha, chwng phaiman chai swkang.